the reproduction of the paramecium. Paramecium has two type of reproductions. It is asexual as well as sexual reproduction. Asexual is without sex organs, the sexual is involvement of the two paramecias. When the two paramecias involve, then it is a sexual reproduction, and when one single parent divides into two parts, that is the asexual reproduction. In amoeba we have studied the two type of reproduction, binary fission as well as multiple fission. Here is only binary fission, means one paramecium divided into two paramecias. This is clear. Now important thing which this binary fission meaning पता लग गया ना, binary means two, fission means टूटना, break down into two paramecias. Now important thing is there कि it has two nuclei, micro and macro, This micro nuclei that divided mitotically, mitosis, and macronucleus they divide amitotically, means process केड़ा आ गया, amitosis. Clear है? both type of this division, cell division that is takes place. Now what is the amitosis? Amitosis is unequal division, means कि they elongated, देखो macronucleus elongated and divided into two nuclei. This mitosis, this second macronucleus or micronucleus which divide mitotically, means mitosis takes place. Now what is the process of mitosis? We have already done in amoeba. It has four stages: prophase, metaphase, anaphase and telophase. Clear? That has two main divisions in these four stages. One is karyokinesis, another is cytokinesis. Earlier karyokinesis, that is division of the nucleus takes place, and then is division of cytoplasm takes place there. Now in this case, in the first case, posterior contractile vacuole and anterior contractile vacuole is there. Pores for the contractile vacuole of daughter. ए देखो, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਇੱਕ बनना शुरू हो गया, ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਇੱਕ नवा बनना शुरू हो गया. ठीक है, मेन ए डिवीजन शुरू हो गई, ए देखो डिवाइड, तो इत्थों फिर ब्रेकडाउन तो बाद एक ऊपर चला गया, एक नीचे आ गया. क्लियर है? नेक्स्ट इज division of micronuclei. These two micronuclei they divide. किस तरह divide कर दिया? First prophase, then in prophase there is formation of chromosomes. After that these chromosomes move, they divide, multiply and divide, and on the these rays जड़ियाँ इत्थे rays हुंदियां, these are called the astral rays. In the astral rays, these two chromosomes which are divided, they move in the opposite direction. In first stage की बन गए
chromosomes. Second stage, they lie in a plate. ठीक है. In third stage, it is double and starts moving. Telophase start moving toward the opposite side. Or there are present two nucleus. Clear है. Both type of two nucleus. और इसके बाद कई डिवीजन चाहिए. देयर इज ऑरल डिवीजन. देयर इज स्टार्ट्स ऑफ ऑरल ग्रुप पढ़े हैं ना आप. देयर इज स्टार्ट्स ऑफ फॉर्मेशन ऑफ साइटोफेरिंग्स बडिंग अनदर साइटोफेरिंग्स. एक साइटोफेरिंग्स है उसका स्ट्रक्चर किस तरह का सी. साइटोफेरिंग्स का पढ़िया सी ना आप इस तरह करके. ठीक है ना. दिस पोर्शन इस तरह करके इट स्टार्ट्स डिवाइडिंग. इट डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स. हियर यू कैन सी मल्टीप्लिकेशन ऑफ टू एंड देयर इज division of two. One moves to upper side, another moves to lower side. Clear है. Contractile vacuoles 1, 2, 3, 4 contractile vacuoles because two in each cell. हर एक जो दो दो होंगे है ना ऐस करके इस तरह ही. There is doubling of the all cytoplasm. First there is a doubling of this nucleus. chromosome to nucleus, or here is doubling of the all the cytoplasmic structures. Here in the middle there starts the invagination. यह बढ़ती रहेगी. इस तरह करके यह दो बन गई. अपर वन पोस्टीरियर जड़ा ए वाला सी इंटीरियर. नाउ इट बिकम पोस्टीरियर कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल. और नीचे वाला जड़ा कॉमन सी वो इंटीरियर कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल्स बन गए. मतलब जड़े है दोनों ऑपोजिट साइड थे वो दोनों की बन गए पोस्टीरियर कॉन्ट्रैक्टाइल vacuoles. Here is oral groove, there is oral groove, there is macronucleus, there is a micronucleus. Macronucleus te micronucleus and cilia they also become double. ठीक है. और half हो गए. Here is complete division of two or total division. Now write down their name. इन्हों करने दो तरह के बन गए. ओपिस्थो और प्रोटो. ऊपर वाला ओपिस्थो और नीचे वाला प्रोटो. वो लिखा था प्रोटर. वो ऊपर देखो और नीचे वाला ओपिस्थी. ठीक है. टू विद these names. After that they separated out. उसके बाद सेपरेट ही हो गए हो. तो दे वन मूव हेयर एंड अनदर इज देयर एंड टू पैरामीशिया. पैरामीशियम मीनस एक. जो ज़्यादा हो गए तो पैरामीशिया प्लूरल. क्लियर है. देयर इज फॉर्मेशन ऑफ मैनी two paramecias there, or they live independent life. This is clear to everyone. Any doubt? No? Chalo.